Acha, takhuk. Tini norok gari kaui. Bolero gari kaui norok borok thang tong. Kisa sai khna di chini Mokol TV YouTube channel o. Hambai. Chwng tabuk thang tongo, bishes khe bolongo thangmani main uddesho wngkha hwnkhe Bubagrani thansani mario himwi chwng party office eba khe nok tangnani bagwi chwng joto thansa kaiwi Gilatuli, Uttor Gilatuli, Purbo Gilatuli, chwng bisi kainwi miliwi chwng tabuk bolongo thang tongo. Tanani bagwi, boiler tana bagwi. Omo hai khe chwng bal khai thang thanglai tonglaio. Hambai aswkno. Acha khe ang tei khe kok sana muchungo. Norok mo bo parani? Bidyamohon tongo. Ramkrishna Paran tongo. Oh, bo ponchayat tongo. Chwng tinta kamini, kami hingke tinta, bisi hingke kainwi. Oh, bo ponchayat khlai norok bo? Uttor Gilatuli BC ponchayat, tei kaisa hingke Purbo Gilatuli. Ak duita. Combine khai chwng tini oro. Acha, belai belai hambai norok chini Mokol TV YouTube o interview swnamma bagwi.